Хадубги дие цо гьадинаб хитӀаб гьабизе бокьун буго гьал жакъасел оператораздехун. Оператор абурал чагӀи жакъа щинав кӀиабилев, каждый второй вугин абизе бегьула. Щайгурелъул, щинасда кодоб телефонги буго, щинас бахъулебги буго, бахъун течӀого лъолебги буго киса-кибго интернеталда. Бищунгоги ракӀ унтулеб жо букӀунеб буго, бищунго обидный жо букӀунеб буго. Гъоле чияр руччаби рахъи исламалъул чагӀаз исламалъул мажлисазда. Дир суал буго гьел операторазе: нужее ихтияр бугищ гьел чияр руччаби рахизе? Рахизеги рахун, ихтияр бугин, гьел изну кьунин абунани, кьунаниги ихтияр, изну бугищ гъол цере лъезе, киназдаго рихьизе? Жибго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: руччабазул бищун инжитал, бищун гӀодорегӀанал, иман гьечӀел ругила гьел чагӀи, жодоца жодор берцинлъи киназдаго бихьизе цебе лъолел абун. Жодоцаго лъейха. Жодоца гуреб бахъизеги бахъун, нилъеца лъей киназдаго бихьизе, гьеб жо бегьулищ шаргӀалда? Хадуб гӀемералъун ругел мисалал руго, чӀагоял мисалал. Гьеле гьедин бахъизеги бахъун, гьез цере лъурал суратаз я гьикъичӀого, я изну босичӀого, цинги гӀемерисезул жакъад хал гьабун, бихьиназулъ бихьинчилъи тӀагӀун батаниги, бихьиналги камун хутӀун гьечӀо Дагъистаналда. Бахъизеги бахъун, лъураб мехалъ ютубалдаги киназдаго бихьизе, гъолдалъун чанги питна ккараб чанги мисал буго. Дидаго бихьараб, дирго беразда бихьараб цо мисал бачина нужее. Конечно, цӀар абиларо киб бакӀалда букӀарабали. Цо ахираб заман саназ букӀана модаялде бачӀун вечер нашидовила абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, потомокги вачӀун гьабураб мажлисги вечер нашидов цадахъаб жо букӀана эхебехун бугеб жо. Гьанже гьеб бакӀалда, ютубалда дида бихьараб жо абулеб буго нужеда. Цо бакӀалда буго бахъун берцинай ясалъул, гӀолохъанай ясалъул сурат, аскӀобеги цӀан лъикӀаб хӀалалъ. Дие гъоб жо рекӀее гӀечӀо. Дир ракӀалъ ахӀана комментариябе цӀализе. Гьаниб щиб жо гӀайдай, кинаб реакциядай гӀадамазул бугали абун. Комментариябе цӀалулаго гъоба цо яс хъвалеб буго. Гьале гьаб минут, гьаб видеороликалъул араб заманалъ, гьаниеги гӀолохъанай гьаб берцинай яс дица ячинаанила мун росасда ятичӀонила абун. Гъоб жо щун буго гъолъул росасухъе, гьанже дагьаб цебе ригьин гьабурай гӀадан йикӀунего гъой. Гъолдалъун гъос гъов ведущиясухъеги ахӀун, гьаб жо щиб нужер гьабулеб жо? Гьаб жо исламалъул нухищ? Цинги дир изну букӀине кколарищ? Гьалъул изну букӀине кколарищ? Абун кӀал гьикъараб мехалъ щиб гъос жаваб кьелеб? Гьединлъидал гьеб жо бегьуларо, хириял диналъул вацал. Цинги хасго хӀежалда гӀебеде рихьула гьеб кутакалда. Рахъулеб мехалъ дица гӀажаиблъи гьабураб жо, хасго сурукъа гӀадинал куц-мухъ гьечӀел рахъуларо гъол, берцинал тӀаса рищун рахъула, лъола цинги гъол ютубалдаги лъола, статусаздаги, группабаздаги киса-кибего. Гъоб нилъер шаргӀ батӀаго гьедигӀанго къваридаб жоги гьечӀо. Бегьула гъолъие цо къагӀидаби хӀалтӀизаризе, рикӀкӀадаса бегьула бахъизе, жакъа бокьараб телефоналъул, бокьанисинги профессиональный камераялъул руго функцияби. Цо смазанный къагӀидалъ гьабула, щиял лъалареб хӀалалъ гьабула, гъодинниги гьабизе бегьулелъулха. Ва суал буго, гъо операторасеги, гъо хутӀарал рахъулищиназеги, я вас, дур чӀужу гъодин яхъизеги яхъун, гӀаламалда цебе лъезе дуе бокьизе бугищ? Дур лъади, дур яцӀ, дур яс. Не, жодое къварилъи букӀунарин абулеб батанани, гьеле мехалъ нуж ккола гъо даюсал. БукӀуна ситуация бахъизе ккараб. Цинги ютубалдаги лъезе ккараб, дица гьелъул гуро бицунеб бугеб. ЛъечӀониги гӀолеб, бахъичӀониги бегьулеб, бахъулеб мехалъги, бахъун батананиги монтажги гьабун къачӀан лъезе бегьулеб жо, гъоб яги диналъул нух бичӀчӀунгутӀи ккола, диналъул жо лъангутӀи чиясда, яги иманалъул жиндилъ гӀаламат гьечӀолъи ккола гъоб, яги гьев чи ккола, жинца чияр руччабазда аскӀов гъодин гьабулеб мехалъ, жиндиразда аскӀовги гъодин гьабизе разияв вугин абураб магӀна. Аллагьас тавфикъ кьеги, бичӀчӀи кьеги лъарда гӀамал гьабизе.